Horas amang inang, selamat hari Minggu. Jamita di Minggu on, Minggu 1 Desember 2024, Minggu Advent na parjolo. Turpuk ni jamita sian Evangelium Lukas bindu 21, mamungka sian ayat 25 tu 36. Topik ni Minggu, dungo jala manongtong martangiang, berjaga-jagalah dan berdoalah senantiasa. Turpuk ni jamita boi tajaha di kolom deskripsi. Songon on ma penjelasan ni jamita. Adong do istilah di ilmu bahasa na margoar homograf. Homograf on maksudna sada do hata i, alai molo asing cara mangejana gabe asing lapatanna. Songon i ma na gabe temanta sadari on didok dungo. Dungo on boi do marlapatan dua hal. Pertama, dungo, penekanan pada huruf U, lapatanna bangun dari tidur, manang hensat. Na paduahon dungo, penekanan pada huruf O, lapatanna tidak tidur-tidur atau berjaga-jaga. Sarupa do on songon hata togu. Togu molo penekanan pada huruf O boi do gabe bantu manang urupi. Togu marlapatan ma inna teguh, kokoh, polin, solid, tidak goyang-goyang. Adong muse hata songon hian. Na parjolo kata hian, penekanan pada huruf A. Lapatanna najolo, dulunya, tadinya. Contoh, mardonggan hian do hami dok ibana. Manang naeng tusi hian do hami. Baru adong muse hata hian, penekanan pada huruf I. Lapatanna sangat atau kali. Contoh, tabo hian sipanganon on. Tonggi hian kopi on. Hira songon i. Jadi hata dungo na gabe tema di Minggunta on sadari on, na marlapatan ma i berjaga-jaga manang siap sedia setiap saat. Boasa didok berjaga-jaga? Berjaga-jaga sian aha? Aha do na porlu sijagaon? Adong do pandohan di hata Indonesia mandok songon on, sedia payung sebelum hujan. Lapatanna, asa rade jala dungo hita laho mangadopi angka na masa. Ndang adong aba-aba manang peringatan di haroro ni Tuhan i. I ma ari na parpudi manang ari panguhuman. Jadi godang do halak na di masa saonari on salah mangalapati ari Minggu Advent. Advent bukanlah menantikan hari kelahiran Yesus Kristus, Sang Juru Selamat. Memang alana Advent jonok-jonok tu hari Natal, jotjot do halak mangalapati Advent on sebagai hari menantikan kelahiran Juru Selamat. Bukan. Advent adalah hari menantikan kedatangan Yesus Kristus yang kedua kalinya sebagai Hakim dan Raja. On ma ari di mana Ia akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati, bukan menyelamatkan umat manusia lagi. Sebab karya keselamatan di kayu salib sudah selesai di hari Paskah. Jadi Advent adalah hari di mana Tuhan meminta pertanggungjawaban kepada kita semua atas segala perbuatan kita. Sahali na mangolu hita di portibi on, aha do na taula, i ma na tapertanggungjawabhon. I do makana didok, dungo ma hamu. Alana molo nunga ro be ari i, ndang adong be na boi tabahen. Ndang adong be na boi taula laho mangelakhon ari i. Ai ingkon hona do sude na mangolu i. Semua orang akan mendapatkan hari penghakiman. Semua orang akan diadili. Taida ma songon contoh kasus si Lazarus dohot halak na mamora. Lazarus dan orang kaya. Dung mate halak i na dua, si Lazarus sahat ma tu surgo, tu abengan si Abraham. Sementara halak na mamora i gabe masuk tu api neraka. Ro ma na mamora i, dokkon ibana ma tu si Abraham, "Among Abraham, suru jo si Lazarus i manjulur tanganna tu ahu, asa minum ahu. Hansitan hulala di api na rongkok on," ninna ibana. Ro ma si Abraham, dialusi ma songon on. Saleleng ngoluna, nunga ditaon si Lazarus on angka na porsuk. Saonari on, daionna ma angka na tonggi, na lambok, na tabo. Jala ho, saleleng na mangolu ho di portibi on, nunga didai ho angka na tabo. Saonari ba taononmu angka na porsuk, ninna ibana. Artinya tidak ada lagi yang bisa diperbuat. Ai tingki na mangolu hita tabo di portibi on, kita lupa, pada suatu hari nanti, kita harus mempertanggungjawabkan semua perbuatan kita. Aha do naung taula di parngoluonta? Apa kita hanya terlena dengan kehidupan-kehidupan duniawi? Atau kita memang sudah berbuat apa yang Tuhan kehendaki dari hidup kita? Jadi, ndang adong na mamboto andingan ro ari panguhuman i. Jala ndang adong halak na rade. Tidak ada yang siap untuk menyambut hari penghakiman yang akan datang. Jadi, ndang adong tingki laho pamanathon parangenta. Aha do na taula saleleng mangolu, ba i ma tapertanggungjawabhon tu Tuhan i. Alai tung pe songon i, walaupun tidak ada orang yang tahu kapan hari itu akan datang, adong do tanda-tanda manang peringatan na dipasahat Tuhan i tu hita. Tu siseanna, andorang so ro ari i, ingkon adong do tanda-tanda na boi idaonmuna na manganjoloi harorona. Sadia be sian angka tanda-tanda i nunga boi tabereng masa di partingkianta saonari on. Jadi on ma angka tanda-tanda i, na parjolo didok ibana, masa ma angka parporangan di ayat 10. Angka bangso hehe mangalo angka bangso, harajaon mangalo harajaon, ninna. Na paduahon, tangkuponna ma angka halak na porsea di ayat 12. Jala pasahatonna ma tu hurungan, diuduti muse di ayat 13, laos i ma dalanmuna manghatindanghon Ahu. Jadi di ari na parpudi, dung lam jonok ari penghakiman i, lam godang ma annon angka parjamita na pasahathon manang pasingothon angka jolma. Baik itu di gereja, di jabu-jabu, di dalan, di parpunguan, manang di dia pe. Jadi na patoluhon muse didok, humuntal ma angka hagogoon ni parlangitan. Jala langsung tarhatos ma angka jolma i binahen ni hatahuton nasida. Langsung mati ketakutan angka jolma i ala ni na masa na nidana i dohot panagama ni rohana. Jadi sude angka tanda-tanda on nunga boi taida di masa partingkianta saonari on. On ma tandana naung jonok ari haroro ni Jesus na paduahalihon i. Songon tudos-tudos ma dipasahat Jesus taringot tu hau ara. Molo nunga martunas hau ara i, na laho marganti ma musim, ro ma musim semi. Jadi sedikit tentang pohon ara ini, molo hau di Eropa, di musim dingin di Eropa, ndang adong batang hau na mardaun. Tidak ada satupun pohon yang ada daunnya di musim dingin, ya. Andorang so ro musim dingin kan musim gugur ma goarna, fall atau musim gugur. Di musim gugur on mardekdekan ma, marmatean ma angka bulung-bulung ni hau i. Ndang na mate hau i, memang sengaja, memang fenomena alam, pohon ini akan menggugurkan sendiri daun-daunnya karena dia tahu akan masuk musim dingin. Jadi selama musim dingin tidak ada satupun pohon yang memiliki daun. Holan angka dangka-dangka ma bereng-berengon. Jadi molo taida annon, nga mulai adong martunas hau i, sudah mulai kelihatan sedikit tumbuh-tumbuh bibit-bibit baru, daun-daun muda, pucuk-pucuk daun yang hijau, i ma tandana na laho salpu nama musim dingin, ro nama musim semi. Songon i do tong tu ari ni Tuhan i. Ndang adong na boi mamastihon andingan ro ari ni Tuhan i. Tapi dia pasti akan datang. Tidak ada yang tahu kapan, tapi yang pasti dia pasti akan datang. Ayat 33 didok songon on. Salpu pe sogot langit dohot tano on, anggo hatangki na so tupa do salpu. Hari kiamat itu pasti akan datang. Alai ndang adong na mamboto manang andingan tingkina. Asing do tu pandohan i na mandok songon on, mendung tidak berarti hujan ninna. On adong angka pandohan ni angka na binahen ni angka penyanyi dangdut. Jadi dibahen i, ditonahon Jesus ma tu hita asa dungo hita, tajaga dirinta asa unang sorat rohanta di binahen ni parinumon, parmabuhon, dohot panarihon di hangoluanta on. Asa unang tarsonggot hita molo ro tu ari ni Tuhan i tu hita. Jadi adong sada tudos-tudos taringot tu na parjolo petani sawit atau kebun sawit, ya. Jadi molo adong do tingkina annon harga sawit on tiba-tiba anjlok, ndang adong be hargana, murah hian. Jadi molo ndang siap pertani menghadapi fenomena on, olo ma las kewalahan nasida laho mangurus kebunna. Biasana dapot do 1.000, tiba-tiba 400, 500, kadang cuma 300, seperti itu. Jadi molo nga dapot songon i, langsung ma anjlok mentalna, dibereng, ba ndang sadia be, ndang lolo be, ndang mulak modal, ndang adong pangomoan be. Ujungna ndang adong be hepeng laho mamupuk, ndang adong be hepeng laho manggaji parkarejo. Ujungna gabe terbengkalai ma kobun i songon i. Ndang terurus, maka akhirnya buahnya tidak lagi menghasilkan. Pada akhirnya itu akan dijual. Na paduahon parporangan. Ndang adong jolma na mangulului parporangan di portibi on. Jala ndang adong jolma na rade molo ro parporangan. Adong do fakta mandok songon on. Gumodang do jolma na mate sian dampak ni parporangan, marbandingkon na mate di tingki parporangan. Orang yang mati akibat dampak perang itu lebih banyak daripada orang yang mati ketika terjadinya perperangan. Jadi, molo songon perang dunia kedua atau perang sekarang di Ukraina dan Rusia, orang sudah memakai bom atau bom nuklir. Jadi, radiasi dari bom ini tidak akan bisa langsung hilang dalam satu hari. Perlu waktu sampai berbulan-bulan baru ini bisa hilang. Jadi, selama berbulan-bulan, orang yang menghirup udara ini, udara yang terkontaminasi dengan radioaktif ini, akan mengalami keguguran bagi ibu-ibu yang lagi hamil, ya. Baru orang laki-laki bisa menjadi mandul, bisa menjadi dungu. Anak yang lahir pun dari orang tua yang mengidap, yang sudah menghirup zat radioaktif ini, akan terlahir prematur, pokoknya terlahir tidak normal. Bisa saja agak idiot atau bagaimana, ya. Jala molo nga sidung porang, maka akan terjadi krisis, sebab negara-negara kehabisan dana untuk membiayai perperangan. Setelah terjadi krisis, maka lahan pertanian juga sudah hancur kena ledakan bom, kena serang. Orang kehilangan pekerjaan, perusahaan-perusahaan pun akan tutup karena mereka tidak lagi sanggup untuk menggaji karyawan. Sebab selama perang tentu produksi tutup kan, tidak ada yang berani berbuka, tidak ada perusahaan yang berani beroperasi selama masa perang. Tambah muse sega ma hubungan antar dua negara, hubungan bilateral. Jadi kalaupun ada perusahaan-perusahaan tangguh yang besar, mereka tidak akan bisa mengekspor hasil produk-produk mereka ke luar negeri karena tidak ada kerjasama antara dua negara. Kerjasama bilateral sudah ditutup karena ada perang. Maka dengan ini banyaklah pengangguran. Pengangguran ini kan berdampak kepada banyaknya kelaparan. Karena orang butuh mencari makan tapi tidak ada dana, akhirnya terjadilah tindakan kriminal. Kalau sudah terjadi kelaparan, orang akan menghalalkan banyak cara, bagaimanapun caranya supaya bisa makan. Maka kriminal akan meningkat. Dengan meningkatnya kriminal, maka korban jiwa juga akan meningkat. Terjadi pembunuhan, perampokan, dan lain-lain di seluruh dunia. Nah, na mangihut didok muse, doa muse. Didok disi, manongtong ma martangiang. Doa adalah cara kita untuk berkomunikasi dengan Allah. Sian tangiang do hita mangido pangurupion dohot hagogoon sian Debata. Sian tangiang do hita pajonokhon dirinta tu Debata. Jolma na polin marhaporseaon, i ma jolma na jonok tu Debata. Bagaimana dia bisa dekat dengan Tuhan? Tentu lewat doa-doa. Filipi 4 ayat 6 sampai 7 dikatakan, "Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Unang holsohon hamu agia aha. Alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata panindangianmuna, marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate." Artina halak na porsea ndang hea ibana mabiar di parngoluonna. Tung aha pe na masa di ngoluna, dia sudah siap untuk menghadapinya. Karena dia tahu Tuhan menyertai dia. Matius 21 sampai 22 dikatakan begini, "Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Alai jaloonmuna do saluhut nasa pinangidomuna i di tangiangmuna, anggo na porsea do hamu," ninna si Matius. Jadi, artina songon on, amang inang, ya. Molo mardalan hita di na holom, gabe dadap-dadap ma hita laho mangalangka. Alana ndang taboto, ndang tarida be dalan i. Jadi ndang taboto di dia do lombang, di dia do dalan. Jala ndang taboto ujung ni dalan na tadalani on tu dia. Sai tabolus, tabolus, hape di ujungna jurang, ujungna gabe tarrobang ma hita, madabu ma hita tu toru. Jadi dibahen i, di tingki na holom porlu do adong palito, senter manang lilin. Na ringkot situtu do panondang di tingki na holom laho patuduhon dalan tu hita. Tu dia hita mangalangka asa taboto, asa tarida dalan, asa adong lilin hita. Jadi tangkas do didok Jesus di Bibelta on, "Ahu do panondang ni portibi on," ninna ibana. "Na so tupa mardalan di na holom hamu na mangihuthon Ahu," Johannes 8 ayat 12. Lapatanna, amang inang, ndang dadap-dadap be hamu molo mardalan molo Ahu do donganmuna, ninna. Ndang mabiar be hamu molo Ahu do dibahen hamu pangunsandeanmuna. Ndang lilu be hamu molo Ahu do diihuthon hamuna. Sekalipun aku berjalan di lembah kekelaman, aku tidak akan takut sebab Engkau besertaku, ninna pemazmur. Tung ro pe haduan parmaraan i, ndang tarsanggup be hita disi. Ala tangkas taboto, ndang tadingkonon ni Jesus i hita angka ruasna on. Sai na donganonku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasiangan on, ninna ibana. Aku akan menyertai engkau senantiasa sampai kepada akhir zaman. Antong molo songon i, tapangido ma tu Tuhanta, asa dilehon tu hita haporseaon na polin, dohot pangurupion di na mamolus angka sitoanon di portibi on, marhitehite Tondi Porbadia. Jala asa dipargogoi hita marhaposan tu Jesus, jala unang mansohot hita di haporseaonta i. Selamat hari Minggu, selamat merayakan hari Advent, Tuhan Yesus memberkati, Shalom, mauliate.